Alhamdulillah kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah. Gita Buana dari SDN Bulakrejo. Ya, kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah untuk Gita Buana dari SDN Bulakrejo. Terima kasih Bu Kepala Sekolahnya, Bu Sri. Untuk lagu berikutnya disilahkan. Band on langsung.
Inilah Gita Buana sekali lagi dari SDN Bulakrejo, dipimpin oleh Ibu Sri selaku kepala sekolah. Sekali lagi kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah yang semoga dari teman-teman untuk berkreasi dan berperan untuk memberi